Woi anjing, lu nggak usah sosok bikin onar di sini. Onar cuma ada satu bangsa. Gampang gue cari duit, emangnya naik kiri so just do it. Dikira enak buat bikin acara, ya lo sih enak tapi tinggal datang. Kalau ada sumur di ladang, jadi kalau ada yang punya barang, mendingan nambah daripada kurang, mendingan nasi daripada kentang. Mana aja bebas, yang penting goyang. Emang lu paling enak, daripada kurang, mendingan nasi daripada kentang. Mana aja bebas,